syukur yuk. Guys, ternyata sudah pagi ya. Duh, cuacanya sudah terang, udah panas. Kok kenapa ya guys tenggorokanku kering ya? Apa gara-gara tadi malam aku tidur jam 12 malam belum diminumin 8 gelas aqua ya? Jadi tenggorokan kering ini guys. Rasanya cairan di tenggorokan gak ada yang mau turun ke bawah ya. Apa ya guys ya, diminumin apa supaya batuknya hilang? Nah, aqua dari air gunung, harganya 3.000 rupiah. Aduh guys, minum aqua, tenggorokan lancar, cairan lancar, gak pernah batuk lagi guys. Demi 1000 kebaikan manusia yang ada di seluruh dunia.